Zeibang ma cu ti kha tu le tu kha ka di ko lai ca khan nan vun ka theihthiam lai nak kha kan vun nawl ko hna. Ka lei kha a car tikah hin ka hmur nih khin a vun a chimpi lo. Mah tikah khan atu le tu ka ding ko lai. Nihin ah a pakhatnak ah ruahṭi u si tiah ka duhmi cu cop nunak in thazaang la u sih ti kha a hmaisik ah chim ka duhmi si. Baibal kha ka fale nih khan cop chung i a ka pekmi hna kha rak kan kahpiak hna selaw kan dihlak in Baibal cacang te kan vun rel ta hmasat lai i cop pakhat in panga tiang kha a kah cang ko ca khan kan dihlak in a kan rel ṭi hna lai. Uzziah ram ah hin an pakhat a min ah Job a simi a rak um. Cu pa cu soisel awk um lo, miding Pathian a ṭih i ṭhat lonak kha a hrialmi a si. Amah nih cun fapa pasarih le fanu pathum a hrin hna. Cun tuu thong sarih le kalauk thong thum, cawtum tuah zanga, cun sinum tam ngaingai a ngei. Cucaah hi pa cu nichuahlei mi vialte lakah a lianngan bik a si. Cun amah le an inn cio ah a fale nih khan an inn cio ah rawl danghnak kha i chong lengmang in an tuah tawn i an sin i ei awk le din awkah an farle pathum kha an sawm tawn hna. Cun an puai kha a dih tikah Job nih khan a auh hna i a thenh hna. Zingka tein a tho i an milung tlingte khan khangh thawinak a pekchanh tawn hna. Zeicahtiah Job nih cun a thawh i, Ka fale nih hin sualnak an tuah kho hnga i an lung chungin an volhpamh ko hnga, tiah a ti. Cuticun Job nih cun a tuah lengmang tawn. A pakhatnak ah hin mahte hin thazaang kha rak hla hmasa u si ti kha ka duhmi si. A pakhatnak ah kan rel bantukin Job nih cun dinfelnak a ṭanhmi pa a sinak kha kan hmuh. I mah ka hin keimah nih ahohmanh mah study ka tuah hin ka hal hna lo. Keimah tein ka fenh ning tein ka chimmi a si ko caah khan Bible bia a si a si lo ning in ka chim sualmi a um si ko zongah khan chim hramhram mi le ka tuah hrimhrim mi kha ka theih lomi a si caah khan nan vun ka theihthiam lai na kha Bible bia cungah khin Pathian zong nih ka ngaithiam seh law ti kha a hmaisa bik te vun chim ka duhmi si. Nihin ah hin cop nunnak in kan hmuhmi cu a pakhatnak ah dinfelnak in kan hmuh. Nihin ah kan pale vialte hna a pakhatnak ah thluachuah tawh innka tawh pakhat a sinak cu dinfelnak a si timi kha kan hmuh khawh. Cop nih cop thluachuah a hmuhnak cop tuanbi hi tampi nan theih dihmi si mah cacang te lawng hi ka relmi si. Cop tuanbia chungah hin khuaruahhar tam taktak a ummi si. Mah chung hin zeitluk in dah dinfelnak hi a ṭanh timi hi kan hmuhmi a si caah hin nihin ah kan pale vialte hna Khrihfabu chungah a ummi vialte kan pale vialte hna dinfelnak nih hin thluachuah tawh a sinak hi a pakhatnak ah kan hmuhmi a si. Cu bantukin nihin ah hin thil fa tete mah hi cu a poi la lo tiah kan timi kha thluachuah phittu an rak sinak kha kan rak hmuhmi a si bantukin nihin ah hin a pakhatnak ah chungkhar ah pa bik nih hin dinfelnak hi nan ṭanh ding hrimhrim a sinak kha cop nunnak in a pakhatnak ah thazaang vun la hna si tiah ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah anih cu cop cu fapa pasarih le fanu pathum a ngeimi si. A fale caah hin zeitluk in dah a tanglei ah kan rak rel cangmi khi si. A fale caah hin thluachuah an hmuh khawhnak dingah hin thil ṭha tuah aa zuammi si. A pakhatnak ah dinfelnak a kawlmi si. Dinfelnak in chungkhar a fale caah thla a cammi si kha kan hmuh khawh. Cun kan vun hmuh khawhmi cu Job cu Baibal ca chung hrimhrim ah kan hmuhmi cu milian ngan a si. Milian ngan timi cu Laiholh in a dih a dih khi si ko. Milian ngan ti cu mirum a si. Rumnak vialte, lianngannak vialte bawi a rak si, mirum a si. Kawl holh in cun taṭhe a rak si. Mah dirhmun ahcun a rak dir ko. Mirum pakhat dirhmun in Pathian sin i mah tlukin a fale pekchanh le dinfelnak i tlaih le mirum pakhat dirhmun in a fale caah hin nifatinte khangh thawinak tuah timi hi cawp nunnak hmuh tikah hin khuaruahhar taktak a si. Mirum tampi nih cun Pathian theih hi kan i harh ngaingai. Kan sining tlawmpal te aa thlen hmanh ah hin kan i porhlaw. Kan nunnak ah hin keimah lila zong nunnak tete tlawmpal te kan sining te tlawmpal te aa thlen ah hin Pathian sinah hin i porhlawt a fawi te. Cop cu a si lo i Cathiang hrimhrim nih milian ngan a ti ko na tein milian ngan hmanh nih Bawipa a ṭihmi a si. Mirum hmanh nih Bawipa a ṭihmi si. Cucaah cu nihin ah kan pale vialte hna thazaang vun pek hna ka duhmi cu Job bantukin chungkhar ah hin milian ngan chungkhar ah suingun chawva tampi rak kan ngeihpi hlah hmanh u law Job bantukin nan fale caah hin thluachuah a haltu pale he nan rak si ve ko ti kha hmuh khawh a rak si. Cucaah nihin ah mah Job Bible ca ka vun rel hin keimah zong ka vun i check i kan hnu in a kan zultu ding a kan dawitu ding thluachuah hi nu le pa nih a ongtu kan si le tu kan simi hi ka hmuh khawh. Cucaah nihin ah nu le pa vialte hna nang le kei atu tluk kan dirhmun atu bantuk tein kan dirhmun khawhmi hi kan nu le kan pa thluachuah a rak si. Kan nu le kan pa nih Pathian hmai an kawlnak si. Kan nu le kan pa nih dinfelnak an ṭanh ruangah khan atu nang le kei hi dirhmun i kan dir khawhnak si. Pa le vialte, nu le vialte vun i check hmanh u sih. Kan fale thluachuah a phortu nu pa kan rak si hnga maw? A phittu kanmah chan hi va dih seh law ka fale nih hin thluachuah hi don awk an hmu hnga maw ti kha fak piin i ruat hna usih ti ka duh. Atu minung tampi cu kan fale chan ah hin ruah awk kan thei ti lo. Nu kanmah chan ah hin kan thluachuah kan donghter i kan fale caah thluachuah tawh kan sinak kha a philhmi nu le pa tampi kan rak um. Mah kha hmuh khawh a simi cu Pathian hmai kan kawl lonak nih khin hmuh khawh a rak si. Pathian kan ṭanh lo tuknak thinlung nih khan hmuh khawh a rak si. Fale thluachuah hmuhnak dingah hin tawh a simi cu dinfelnak ṭanh le amah Pathian hmai kawl hi kan fale thluachuah hmuhnak a rak si ko caah hin nang le kei nih mah cu kan tuah khawh vemi a rak si caah hin kan pale vialte hna a bik in chungkhar hruaitu pale nan rak si. Rian fate a rak ngeimi nan rak si lo pale hi. Kan nu le zong kan biapi tuk ti kha kan theih ko. Kan i theih ko. Hngawng timi cu a biapi tuk ti kha kan theih ko. Asinatein a biapi tukmi hi cu pale a si timi hi cu aho paoh nih chungkhar dihlak nih theih hi si ko lai ti hi ka zumh, ka ruah. Kan pale Pathian hmai i a kawl deuhmi, Pathian dawtnak a theimi pale kan ngeihmi hna hi zeitluk in dah chungkhar ah hin mi vanṭha kan rak si ti hi hngar a rak um ngaingai. Nu le cu a bawmtu kan rak si bantukin nu le nih Pathian dawtnak kan theih hmasatmi hi cu taktak ngaingai lo ahcun a kal ning a hmaan lo. An chim zongah hin ka lung khi ka lung hi aa nuam tawn lo. A naih ni min kanmah kan khuami in kan nu cu kan zin kan i phonh tawn ko ca khan. Cun BBC nu bu tang te hin ka um tikah hin bia hi kan i ruah lengmang tikah hin kan pale sin in Pathian dawnnak hi thei hna usih law kan pale nih hin rak kan ṭhi hruai hna seh law ti hi bia kan i ruah tawn. Bia kan i hal tawn. Kan zin kan i phonh tawn, kan sining kha kan i hrawmh tawn. Nihin ah kan pale thazaang vun in pek hna ka duhmi cu chungkhar a derhtu nan rak si, chungkhar a ngeitu zong nan rak si. Nu nih chungkhar derh timi hi a um lo i nihin ah ṭha tein pale a rian te aa theih komi chungkhar hi a kal ning a hmaan. A kal ning te hi aa dawh. Nu le nih dawh chom, nu le nih hruai chommi chungkhar hi a kal ning hi aa dang ngaingai. Mah ca cun nihin a kan pale vialte hna Bawipa hmai ah hin chungkhar caah hin Bawipa hmai a kawlmi kan in herh ko hna. Job nunnak ah kan hmuh khawhmi cu Job nih cun a fale caah hin khangh thawinak nifatin te zingka te a tho i a fale caah khangh thawinak a pekchanh lengmang hna a ti. Mah ka hin a biapit tuknak cu ka fale nih hin sualnak an tuah ko hnga i an lung chungin an lung chungin Pathian kha an volhpamh ko hnga tiah cuticun Job nih cun a tuah lengmang a ti. Nihin ah mah nihin tampi ka thinlung ah hin rian a ṭuan. Kan fale kan siaherh hna taktak a si ahcun anmah sin i bia ṭhaṭha kan va chimnak hmanh in an theih loin pei an min hi chim i Bawipa sinah kunpiak an hauh hi timi hi Job nunnak in ka hmuh tikah thazaang vun in pek hna ka duhmi si. Cucaah nihin a kan pale hna mah hi cu aho paohpaoh nih kan tuah khawhmi khi si ko. Kan tuah khawhmi si. Rianṭuan na kal hlan te ah na fale pathum a ngeimi na si ahcun an pathum mintling tein na chim ding khi si ko. Cathiang cu a hmaanmi si, lih zong a chim lomi si. Cathiang hrimhrim Job nunnak in a kan hmuhsakmi, kan hmai ah a kal cangmi Job nih a tuanbia nih a langhtermi a si ko caah hin a fale minung an dihlak an pahra ning tein a fapale caah an mintling tein chim in khanghthawinak a tuah lengmangmi hi ka fale nih sualnak an ruah hnga i Bawipa duh lo ning in an nung hnga i ti kha Job nih a phan tuk caah hin Bawipa hmai a kawl zungzalmi si. Mah Bawipa hmai na kawlmi nih hin tu chin fa par tiangah hin thluachuah a vun zul dawi ding a si caah hin mah hi kan tuah ding hrimhrim kha a rak sinak kha Job nih a kan fialmi rian a si. Pathian kan zumh kan zumh kan ti i Khrihfa ka si kan ti i tuahnak ah kan langhter lo a si ahcun mi lihchim a si. Lihchim a si. Cathiang chung zongah kan hmuhmi cu tuahnak cu zumhnak cu tuahnak in a langhter lo ahcun a thimi a si ti kha kuatkhat Korin pakua 27 chungah kan hmuhmi si. Zumhnak cu kan tuah lo a si ahcun a thi khi si ko. Cucaah Pathian ka zumh ko kan ti si ahcun tuahnak hi kan a zulh a hau. Nihin ah mi tampi cu kan fale caah tiah nu le hi cu kan lungre a thei a ti hi kan i chim kan i chim tawn. Pa le zong cu ṭhiamṭhiam. Bawipa nih a kan timi hrimhrim ah hin tuahnak, zumhnak a kan fial i tuah ding hrimhrim Bawipa nih a kan fialmi hi tuahnak a si. Zumh zong zumh kan zumhmi kha tuah a si. Mah caah cun kan tuahnak nih hin langhter a hnu dawi hrimhrim a hauh caah hin zulh hrimhrim a hauh caah hin nihin ah kan pale tampi kan nule tampi hna nih kan zumhnak hi kan tuah hrimhrim kha hau. tuahnak loin cun chungkhar ah hin Pathian sin i kar kan hlannak ah hin tuahnak loin cun Bawipa kan lawmhter kho lo. Cucaah nihin ah cop nunnak in mah vialte cu a pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. Mathai chungah kan hmuhmi cu Mathai paruk 33 ah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw Pathian pennak le dinfelnak tu kha kawl hmasa u law cu thil vialte cu chapchih nan si ko lai tiah a kan ti. Pathian pennak kawl, Pathian duhnak kawl hmasat a herhnak hi Mathai chungah kan hmuh. Nihin ah kan kawlmi kan fanu kan fapa caah hin keimah lila zong kaa palh. Ka palhnak hi tam tuk a um. Ka fale sinah ka fale caah thlaza campiak hna, thluachuah phorhtu bia tu kha Baibal bia nih a ka cawnpiak ning kha ka philh i ka fale caah an hnipuan kongkau ah le inn le lo ah mi zohchian kan um sual nak hnga lo ti kha a hmaisa bik ah ka rak chiah. Cu bantukin nihin ah nu le pa kan siate zong nih an kan cawnpiak lengmang. A phunphun in Pathian bia in kan theih zungzal. Dinfelnak kan kawl hmasat le Pathian hmai kan kawl hmasat hrimhrim a hauhnak hi Mathai chung zongah kan hmuhmi si. Mah thluachuah kan hmuhnak dingah hin cun thlacamnak a biapimi a rak si. Salm 5:3 chungah David siangpahrang pa nih cun Job nih a ti bantuk zingka te ah thla a cam zungzal i David siangpahrang pa zong nih zingka te ah thla a cam zungzal. Bawipa zanlei i zingka te i ka thlacamnak hi nichuah ka te ah na sinah ka thlacam tawn i na ka leh tawn kha ka hngalh tawn a ti. David siangpahrang pa nih zingka te i thlacam a ṭhatnak, zingka te ah Bawipa aw a theihnak mahka chungah hin kan hmuh. Timote pahnih kuatkhat Timote 2:8 chungah kan hmuh rihmi cu pa paohpaoh nih an kut hlar hna seh law thla cam hna seh ti kan hmuh rih. Mah i a vun peh rihmi cu thuhmi thil zeihmanh ngei loin Bawipa hmai ah an kut hlar hna seh law thla cam hna seh tiah kan hmuh rih. Cucaah a hlei in nu ngakchia fale kan biapi lo ka tinak si lo. Kan biapi tuk hringhran, kan biapi ve ko chungkhar ah hin. Kan pale nan thawh hmasat hrimhrim a hau. Thawh hmasat hrimhrim a hau, i ṭhial hrimhrim hi nan hau. Tawh a ngeitu nan rak si i innka tawh a ngeitu nih cun innka a ongtu ding nan rak si caah hin innka tawh pekmi pa le kha na kut in na him peng caah hin nihin ah hin na chungkhar na fale kan ṭhan khawh lonak hi tawh hi ong loin a tlaih in na tlaih i a him in na him ca khan si. Cucaah nihin ah kan pale vialte mah ka chim tikah hin kanmah nih kan tlinh ka ti ruangah khan ka chimmi si lo i thiherhnak ka ngeih tuk caah le pa le nan dirhmun hi keimah ka tawk tein ka hmuh ve caah hin siherhnak he nam hmai ah hin ka rak chim ngamnak a si. Taksa le in mah bantuk chim hi ka ṭih ve ko, ka ngamh ve lo. Asinatein zumtu mi cu aa theithiam dingmi le thlarau siherhnak zawnruahnak kan ngeih ruang tu ah khan fak nawn tein ka vun chimnak a si. Cem 2:17 chungah kan hmuhmi cu cu bantuk te cu zumhnak cu a si ve, tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko tiah Cem chung ṭhiamṭhiam ah khan kan hmuh. Nihin ah Pathian cu thluachuah a kan petu a si ti cu kan kaa in kan chim cio. Aho paohpaoh nih Pathian nih a kan dawt ti hi cu kan chim cio. Pathian thluachuah ti hi cu kan chim cio ko. Asinatein kan thinlung i kan nunnak i a rak ummi kan chim kha le kan kaleng in Bawipa a ṭha tiah kan chimmi khi tampi aa dannak kha kan hmuh khawh. Bawipa a ṭha, kan chungkhar ca a ṭha, ka pumpak ca a ṭha ti hi mi tampi nih chim dih si, chim dih si. Asinatein Pathian dawtnak taktak a theimi nih cun mah an chimnak hmanh khin an tuahnak tete ah khan a lang. An tuahnak tete ah khan hmuh khawh si. An mui pheng ah khan hmuh khawh si. Minung tampi cu kan nunnak in Pathian a ṭhatnak, Pathian nih Thiang Thlarau a kan hrawmhmi kha mi nih hmuhpiak lo khan kanmah tu nih khin kan chim i kanmah tu nih khin kan ṭhatnak te kha kan chim i Pathian nih a kan cawisannak tete kha kan chim i mi nih hmuhpiak loin kanmah nih kan sining kan chim tikah khan Bawipa a ngaih a chia i Bawipa kan cungah khan aa lawm lo. Cucaah Bawipa na cung i a ṭhatnak, Bawipa na cung i thil a tuahnak hi na nunzia tein na langhter i Bawipa sin i na kun i Bawipa hmai na kawl ahcun midang nih nangmah chimh hau lo tein hmuh a rak si, theih a rak si. Na mithmai in theih a si i na pawngkam in theih a si i na pawng i um hmanh ah hin a nuam dingmi khi si. Minung tampi Pathian dawtnak kan thei ko kan ti ko natein kan pawngah a hawi an ngam lo. Pathian dawtnak ka thei ko ka ti natein ka fanu ka fapa nih ka pawngah an hna ngam kho lo. Ka va nih a hna ngam kho lo. Cu bantukin pale ṭhiamṭhiam zong nan rak si. Fale zong nan rak si dih cio ko. Pathian dawtnak kan thei ko kan ti natein kan nupi le kan sinah thlatla tein a ṭhu dir ngam lomi tampi kan um. Kan fale zong a si ve ko. Pathian ah biatak tein kar nan hlang ko, Pathian dawtnak chungah nan pil ko kan hna a ngam tiah kan ti ko. Asinatein nu le pa sinah hin nan mithmai nan dawtnak te hi thlatla te le thadam tein nan kan chia maw ti kha a biapi ngaingai mi si. Nawlbia pahra chung zongah aa telmi cu nu le pa upat hi nawlbia pahra chung zongah aa telmi si. Nu le pa timi cu zeitluk sa nan va tlaih ah tlaih lo ah upat ding kha na rian a kan rian a si ko i nu le pa lawmhter cu thluachuah a si ti kha nan theihmi a si ko caah khan kan nu le kan pa hi lawm tein kan chia maw, thluachuah tawh a ngeimi kan rak si ve. Nu le pa a lawmhtertu kan si ahcun, kan nu kan pa kan lawmhter hna a si ahcun thluachuah kan hmu ve ti kha kan fale ca zongah khan mah te cu thazaang vun in pek tak hna ka duhmi si. Cucaah chungkhar ah kan a biapi bikmi cu thlacam ah a ṭangmi chungkhar kan si hi a biapi tuk. Baibal ca kan rel a ṭha tuk. Pathian bia cu kan thazaang a si, thlarau rawl a si ti kha aho paoh nih chim ciomi a si. Baibal ca rel i mi va tuknak, mi mah ti mah ti bia va elnak i Baibal ca kan zah liangluangmi kha a ṭha tuk hnga maw ti kha ka ruat. Thlacamnak le Baibal hi cu hmunkhat te a kal dingmi a si caah hin nihin ah fale si hna usih, pale si hna usih, nule si hna usih, kan dihlak tein chungkhar thluachuah kan hmuhnak dingah hin thlacam a ṭangmi chungkhar kan si hi a biapi tukmi a rak si caah hin mah te cu vun tenh ta ṭhan ka duhmi si. Ka bia ka vun kir a si ahcun Baibal nih a kan ti bantukin cop nunnak in kan hmuhmi Cathiang nih a kan cawnpiak bantukin nihin ah hin a hlan ah kan rak tuah khawh lomi a si ah si ahcun atu thawk te tal in biakinn ah kan va phak khawh lo hmanh ah rian na ṭuan na kal hlan te ah siseh, ih hlan te ah siseh, kan fale an min hlinh tein Bawipa hmaiah an min in thla campiak hna u si law Bawipa ka fale sualnak chungah an pil sual ko hnga i Bawipa na duh lo ning in an nung ko hnga i tiah Bawipa sinah hin kan fale caah hin thla cam ko hna u si ti kha cop nunnak in aa thazaang vun in pek hna ka duhmi si. Pale nih chungkhar ah pale nih tlanval lio tein Pathian dawtnak thei bu tein chungkhar a derhmi chungkhar hi an i dang deuh men lai ti hi ka ruah. Pathian dawtnak thei loin chungkhar kan vun sersiam tikah kan vun kal tikah fanu fapa ca zongah phorh lungfah kan rak pe hna i cun Pathian a ngaih kan chiatter i Pathian a lung kan kuaiter i fanu fapa zong a si lo ningin thil umkal ningin kan umkalpi lo hna tikah kan fanu kan fapa zong sualnak chungah kan kalpi hna. Mah hi a hmaisa bik ah a chuahnak cu pale nih Pathian dawtnak theih lo ruangin a chuakmi a si ti hi cop nunnak in hmuh khawhmi a si caah hin nihin ah kan pale kan nule vialte chungkhar a ngeitu pa lawng zong a si lo nule zong nih kan tuah khawhmi a si caah hin chungkhar ah thluachuah hmuhnak dingah hin thazaang la ṭi hna u sih tiah ka duhmi cu Bawipa hmai kawl ko hna u sih law kan fale caah hin nikhat ah a tlawm bik ah oi khat tal oi hnih oi thum tal hi an min hlih tein thlacam piak hna u sih ti kha vun in sawm hna ka duhmi si. Chungkhar a ngeitu chungkhar pa bik a simi nih hin Ni hnu bik ah kan nunnak hi va dong cio cio seh law number one ah tawh pek hmaisa bik mi hi pa na rak si i tawh a tlaitu na rak si i ni hmanung ni ah hin cui tawh pekmi tawh a ngeitu pa cu fale nih kaltakmi kan si sual hnga maw ti hi phan a um taktak. Kuatkhat Korin pakua 27 chungah ka relmi hi ka thinlung ah fakpi in ka hawile sin zongah ka rek rel cangmi si. Zumhnak hmun ah rak i zuam u tiah midang kha sawm lengmang ṭung i a sawmtu keimah lila hlawtmi si sual ning tiin ti phan in ka pum kaa hrem fek tein kaa uk tiah kuatkhat Korin chungah kan hmuh. Mah kan mah hi Paul nih ca a kuatmi hna a si. Khrihfa upa sinah a si lai, rianṭuantu a rianṭuantu sinah a kuatmi si lai ti kha biahmaiṭhi ka rel tikah keimah te hrilhfiahmi si. Cu ve bantukin hruaitu upa le chungkhar ah pa le hruaitu nan va si ve ko caah hin mah hi fakpi in nu le pa ca hin ka ruat. Fakpi in mah Baibal ca ka relnak nih hin ningzahnak zong kha a ka pek. Chungkhar nu le pa tu kha kaltak kan si sual hnga maw? Ka fale dingfel tein um u, ka fale Pathian hmai ah ṭha tein Pathian duh ning in um u tiah sawm lengmang, chim lengmang ṭung i nu le pa tu kaltak hi kan si sual hnga maw tiah kuatkhat Korin pakua 27 chungah ka rel tikah mah nih hin thazaang tampi a ka pe. Cu ve bantukin hinah nu le pa vialte chungkhar a derhtu, chungkhar a hruaitu pa le kaltak kan si sual hnga maw? Hrelhmi kan si sual hnga maw ti kha nanmah tein vun i check cio hmanh u. Nanmah tein thazaang vun la ve u ti kha chungkhar a ngeitu pale vialte vun in sawm hna ka duhmi si. Cu bantukin kan dihlak tein kan vun rel cang bantukin chungkhar tling tein van kan phaknak dingah hin kan dihlak in i bawmh kan hau. Pa lawng zong a rian a si tiah fale nupi le nih thlahthlam awk a ṭha lo. Mah study ka vun tuah ah hin ka vun ruahmi cu kei kanmah chungkhar in ka ruat. Pathian dawtnak ka theih hlan ah hin ka fale nih hin thei hna hlah seh law zei dirhmun in dah ka dir hnga ti hi ka ruat. Cun member in ka vun ruat. Chungkhar ah dihlak in vun i ruat cio hmanh usih. Kan chungkhar ah nu asiloah pa asiloah fale nih Pathian dawtnak kan thei maw ti hi i check hna hmanh usih. Pathian dawtnak pakhat te tal a theimi kan um lo a si ahcun i siherhnak a um la lo. Thla i campiaktu a um hnga lo. Kan dihlak in kan i khat hnga. Thlarau siherhnak a ngeimi kan um hrimhrim ding kha a biapi tuk. Cucaah nihin ah chungkhar ah kan fale Pathian dawtnak a theimi an um si ahcun an thachiatnak in um si loin thazaang pe in thla a kan campiaktu an rak si. Fale zong a si ah nu le pa Pathian dawtnak a theimi an si a si ahcun fale nih thla campiak i chungkhar caah thluachuah a phortu an sinak dingah hin thlacamnak thapeknak hi a biapi tukmi a rak si. I a pahnihnak ah thazaang la ṭi usih tiah ka duh ṭhanmi cu khamh kan co hnu Pathian dawtnak kan theih hnu ah hin kan chungah Pathian nih thlarau a kan pek mi te hi kilven thiam hrimhrim a hauhnak hi keimah ka nunnak zong in ka hmuhmi ka tehmi a rak si caah hin a pahnihnak te ah hin Pathian dawtnak kan theih hnu Pathian dawtnak kan tinco hnu zongah hin thlarau kan ngeih cang hnu zongah hin Satan nih hnuh khawh cun hnu ah tolh khawh kan chan tiang hmanh in a tawi kho kan khuasak tiang kan khuasaknak hmanh ah a ṭhih khomi si. Mah ca cun kilven thiam hrimhrim a hauhnak hi tawi tein vun i ruah ṭhan hna usih tiah ka duhmi si. Ka siherhnak tete hi a va tam ko caah khan nan vun ka theihthiam piak lai. Exodus 7 pakua in 13 tiang kha rak kan kah piak sehlaw mah ka te ah hin thazaang vun la ṭhan usih tiah ka duhmi um e. Mah te hi kan rak rel ṭhan ta lai i kan dihlak in. Bawipa nih Moses cu Za cang ko selaw sorry si ka fa nih khan a pek kan i palh sual i keimah tu nih ka rak rel lai i Exodus 17 ka keimah nih khan ka pek palh si lai. Pahra in 13 tiang kha siseh. Moses nih a fial bang khan Joshua cu Amalek mi hna doh awkah khan a kal i Moses le Aaron le Hur cu tlangpar ah khan an kai. Moses nih a ban a hler hna chung paoh cu Israel mi nih khan an tei lengmang hna. Sihmanhsehlaw a ṭhumh hna paoh ahcun Amalek mi nih khan an nor ve tawn hna. Moses cu a ban tha kha a dih tikah Aaron le Hur nih khan lung pakhat an lak i cu chungah cun an ṭhutter i annih pahnih nih khattelei veve in an dirkamh i a ban kha an dolh hna. Ni a tlak tiang a ban cu an doh. Joshua nih cun Amalek mi cu a tei dih cikcek hna tiah mah ka ah hin kan hmuh khawh. Mah i ka vun relmi ah hin ka thazaang taktak a simi le nihin ah thazaang la ṭi hna usih tiah ka duhmi cu ka duhmi cu Moses rian a um i Joshua rian a um ve. Joshua nih cun Moses nih mi a cunglei ah khan a rak um i nanmah nih nan theih dihmi si. Mi va hril hna law, mi va hril hna law, raldohnak ah va kal u law, kei tu cu tlang ah ka kai lai i ka kut ka hlar lai ti kha a cunglei ah khan a rak um. Moses rian a um i Joshua rian a um. I mah ka hin thlarau lei in thazaang ka vun lakmi cu kan thlarau kan ban kan hler tikah hin ṭhumh a ngah lo timi hi ka hmuh. Daithlan a ngah lo ti hi ka hmuh. Thlarau lei ah hin kan daithlan deuhdeuh a si ahcun taksa lei ral nih hin a kan nor ve ti kha mah ka cacang nih hin ka hmuh tikah hin aw minung zumtu kan nunnak ah hin kan chung i thlarau thiang thlarau Pathian nih a kan pekmi hi kilven thiam hrimhrim a hau ti hi mah ka cacang cacang te nih hin thazaang ka lakmi si tikah hin vun in hrawmh hna ka duhmi si. I Moses nih a ban tha kha a dih tikah te Aaron le Hur nih khan lung pakhat kha an lak i khattelei veve in a liang a thla pahnih in an doh. A ṭhumh ahcun an ral nih khin khattelei in a nor hna i khattelei nih khin sunghnak nih khin a liang a rak ṭhumh hnik paoh ah khan an ral an sung ti kha hmuh khawh a si. Mah ruangah hin ka liang kal ka za ka ṭhumh ahcun Bawipa hmai ka za Bawipa sin i a kut a ṭhumh si ahcun a sung ding kha a theih caah hin Bawipa hmai ah kut ṭhum lo tein a kut a hlarnak kha kan hmuhmi si. Zumtu kan nunnak ah a biapi tukmi cu kan daithlan lo ding a biapi tukmi si. Kan chungah Thiang Thlarau Pathian nih a kan pekmi, Pathian nih kan chung i Thiang Thlarau a vun kan hrawmh cangmi hi cu kilven thiam hrimhrim a hau. Mah a kan pekmi kha aa dang cio lai. A caancaan ahcun Baibal relnak te zong in kan thinlung ah a vun chuah caan um lai. Thlacam duhnak te zong in a vun thawh caan um lai. Mah tikah khin a hnu ah ti hlah usih. Kan tuah colh ding kha a biapi mi si. A hnu ah kan timi nih khin kan thlarau kan sunghnak lengmang khi si. Kan tha a rak der tawnnak kha rak si. Cucaah cun Pathian bia, Pathian aw ti kan theih ko a si ahcun kan ban kan hler hrimhrim a hau i kan dihlak in kan fale si hna usih, aho paohpaoh nu le pa si hna usih, Pathian nih a kan pekmi, kan chungah a chiahmi thlarau hi a kilven thiam hrimhrim kha a hauh caah hin mah te cu a thazaang vun in pek hna ka duhmi si. Taksa in kan doh a si ahcun a caancaan ahcun kan in hek kho lai. A caancaan lawnglawng ah khan kan i pum lai tinak si. Kan huam caan lawngah thangṭhatnak ah kan ra lai. Mah nih khin kan thlarau kha a nuamhter kho lo. Ṭhannak taktak zong kha kan hmu kho lo. Taksa minung sinak nih a chuahpimi cu kanmah duhning in thil tuah, kanmah duhning in kan sirem ning in Bawipa thangṭhat hi taksa minung sinak si. Kan hlawhtlin caan lawngah Bawipa kan cungah ṭha ti lawmh hi taksa minung nih tuah tawnmi a si. Thlarau minung nih an tuah tawnmi cu Bawipa duhmi, Bawipa na duhmi a si maw? Bawipa ka cungah hin a tluntermi hi Bawipa a lung aa lawm hnga maw ti i Bawipa sin i na duhnak a si maw ti i Bawipa sin i hal hi thlarau mi le fa kan rian a si. Bawipa ka cungah aa lawm maw lawm lo ti hi nifatin kan i check lengmang ding si. Nu le va bia kan i el zongah Bawipa ka cungah aa lawm maw tu hi ti hi bia kan i hal ding si. Kan rianṭuannak zongah pawngkam ca zongah aho paoh nifatin kan dirhmun ah hin i check hman usih. Minute ṭem sehkan ṭem te hmanh ah Bawipa a lung kan lawmhter lonak a tam tuk. Tampi a rak um. Thlarau minung kan si ahcun kan va tuah sual hmanh ah hin Bawipa rak ka ngaithiam ka tuah sual ti hi caan rau lo te a kir ṭhan dingmi kir dingmi kan rak si. Bawipa mi chambau ka si. Bawipa na hmai ah ka sual tuk. Bawipa na hmai ah mi palh ka si ti hi kan ti ding zungzal kan rak si. Kan sualnak i hmuh peng ding hi thlarau minung nih kan ngeih dingmi a rak si. Keimah pathum te hi keimah nih ka ruah khawh tawkmi te thlarau minung nih an tuah dingmi tiah ka vun ṭialmi te a rak si caah hin a si lo ning zong in ka chim kho men. Thlarau minung a simi nih cun Bawipa duh ning a si maw tiah kan tuahmi paoh ah hin Bawipa a hna a tla hnga maw ti hi hal ding hrimhrim kan rian a sinak kha vun in hrawmh hna ka duhmi si. Minung tampi cu kan tlak tawnnak minung tampi cu a hlan ahcun Bawipa nih ka cungah lawmhnak nih lawmhnak a ka pek tikah mah lio kha ka ngai tuk tiah kan ti tawn ṭheo. Ka theih peng, ka theih pah lengmang. A hlan kha cu ka thlacam zong a tui kan ti lai maw, thangṭhatnak zongah kaan lawm kan ti lai maw, nuam tein Bawipa ka thangṭhat kan timi caan kha kan ṭhawn lio a si. Atu ah hin thangṭhatnak ah aw tu hrawng cu ka thazaang a rak der kan ti hi kan tha kan ban kan ṭhumh caan a rak si timi kha mahka cacang nih hin a langhtermi a rak si. Cucaah Pathian a lawmhtermi thil tu hi nihin ah nulepa nih kawl hna u si law kan fale zong nih Pathian lawmhtermi thil hi kawl cio hna u sih. Chungkhar thluachuah kan tawh hi a ngeitu pa a si ko na tein fale zong nih bawmh a hau. Kan pa nih tawh a on lo a si ahcun fale zong nih onnak tawh nan kan kawl piak a hau. Nule zong nih kan kawl a hau. Tawh a ngeitu pale pek nan rak sinak hi hmun tampi ah kan hmuhmi a rak si. Chungkhar darhtu pale vialte nihin ah thazaang vun in pek hna ka duhmi cu BBC Khrihfabu chung kan rianṭuannak zongah kan pale tampi thazaang a chuahmi nan um. Zingka te zongah thla a kan campiaktu kan pale tampi nan rak um hna. Nan rian hrimhrim zong a si tinak kha cop nunnak in hmuh khawh a si ko. Kan pale nih Pathian sinah thla an cam ti tlukin kan lunglawmhmi hi a um lo. A um lo hrimhrim. Keimah zong nih ka tehmi si. Keimah cu ihkhun cungah ka ih i a pa nih amah lawng biakinn ah a kal hi kaa lawmhmi hi tangka a tingting mizo i a kan a kal i a phorhnak hmanh in a nupi le a fale caah zingka te a tho i biakinn ah caan a va pe thla a cam timi hi kaa lawm deuh. A lawmh hrimhrim zong kaa lawm deuh. Nihin ah kan pale vialte na nupi nih a ngaingai a taktak ahcun aa lawmhmi hi mah cu si ko. Zin kan i phonh tawn zong ah mah cu si ko. Bia kan i ruah zong ah mah cu si ko. Kan pale nih hin thazaang voi tampi cu mah ti kun chim tikah fak tuk in ka chim sual ahcun rak ka ngaithiam u law nan nupi le pumh huam lo lak hmanh in a tuahmi tampi kan pale nan rak um. Nu pumh caan te hna zongah caan kha va kal ko nanmah pumh pei a si keimah hmanh kaa pum kho lo kan fale zoh an hauh cu ta tiah ti loin zarhpi ni zing khat te ahcun mah cu mah cu tuah ding si tiah zingka kan pumh a za tiah a timi kan pale zong nan rak um rih. Cucaah cun nihin ah hin kan pale kan nan nu le thapek hi kan kan hau hrimhrim. Dai tein inn ah a um komi kan nu le zong hi pale hrimhrim nih thazaang nan kan pek ding hi a biapi tukmi si. Kha kan nu biakinn na kal ah hin kaa lawm tuk. kan pa biakinn na kal hin kaa lawm tuk, thla na kan campiak hin kaa lawm tuk ti tha kan i pek ahcun oi khat te na kan pek ahcun a hnu ahcun kan tuah tawn, kan tuah ko lai. Nan kan lawmh peng ahcun kan tuah ko lai. Mah ti si lo i nan duh lo ningin kaa khat kan vun holh sual i atu si lo biakinn na phak mah cu na holh cu tiah nan vun ti si ahcun nu cu kan thazaang der a fawi tuk caah hin hnuah a tolhmi tampi kan um. Nubu pumhnak ah siseh, mahka biakinn chungah siseh, cawnpiaknak tete kan rak kal ah siseh, crusade kan ngaihmi ah siseh, thazaang i pe loin a caancaan ahcun kanmah lila tu nih hin kan ke kan i pheih i hnu ah kan i dok ṭheo tawn. Tha i pek hi chungkhar ah hin a biapi tuk, a biapi tuk hringhranmi si. Na nupi thapek hi a biapi tuk i kan pale thapek hi biapi tuk. Kan fale an si zong a thapek hi a biapi tuk. Kan fale hi cu anmah tein Pathian hmai a kawlmi fale tampi an um i annih caah cun ka sia hi a herh tuk lo. Mino tampi Pathian dawtnak an theih ca hin nihin ah chungkhar ah nu le pa tampi Pathian a hmai a kawlmi kan rak um kan ti ko na tein keimah thawk in Pathian dawtnak taktak hi kan thei hnga maw ti hi lunghrinhmi tampi kan rak um caah hin i check cio ko hmanh hna usih. Kan dihlak in pumpak cio in nidoknak ni va phan taktak seh law kei hi atu hi keimah tein van ah ka kaiter i Pathian nih theih lomi hi ka si sual hnga maw ti hi kanmah tein i check ding khi si ko. An chim zungzal bantukin khamhnak timi hi kan ka in fawi tein chim dihmi si caah hin a tuahtu in tuah kha a biapi deuhmi si caah hin kan zumhnak kha kan tuah hrimhrim a hau. Kan zumhnak kha kan langhter hrimhrim a hau. Cucaah Job nunnak hmangin Job nih a tuah tawnmi zingka te a tho in a fale caah khangh thawinak a tuah zungzalmi hi cu Cathiang chungah kan hmuh bantukin a hmaan bakmi a si caah hin mah te tal hi cu nihin ah nu le pa vialte hna biakinn ah kan phak khawh lo zongah tuah cio ko hna usih tiah kan vun sawm hna. Cun kan thazaang a der caan ah ka nupi a thazaang a der na ti caan ah thazaang i pek ding lung a lak i khattelei veve in Aaron le Hur nih a liang pahnih in an doh bantukin kan pale an thla an thlak sual ah si ahcun fale nupi le nih doh i kan nupi nih a thlak sual a si ahcun pa le fale nih lung in doh ding kha kan rian a rak si timi kha nihin ah thazaang vun in pek hna ka duhmi si. Ka bia in ka holh in theih a harmi tampi a rak um lai. Nan fian lomi zong tampi um lai. Mah ca cun Bawipa zong nih ka ngaithiam seh law mah vialte cu ka chim khawhmi si lai. Ka chim khawhmi, ka rel khawhmi pakhat hnih te a um si ahcun Pathian tu nih a rak rami vialte caah thlaw kan chuahpiak ko seh. Ka lawm.